Ministry of DoNER aro State Government pra fund kurikena aji PHED Minister Jacob Zhimomi pra virtually Mon, Liangnu, Lampong, Shiangha, Phuktong aro Tuime bosti khan te water supply project inaugurate kurishe. Zhimomi pra bosti manu khan ke bi maintenance nimite contribute kurikena bhal pra chulabole koishe. Election laga kotha kuria homoi tai pra koishe ki kun development anibole paribo etu khan ke elect kuribi, enika hoile bi, enika hoile hi Nagaland age jabo koishe. Ahibi etu laga details sabo. Etu project tu amar baba Noke para koa nishina olop time lagise. Hoile bi bhal para bhabna nishina etu time para complete kora nai, hoile bi deri tu hoa nai. Development ki propose kurishe, etu water supply Mon village aru charta bosti te dibo koa tu etu aji successful hoishe. Etu karne Ishwar ke ekdom khushi aru department ke ekdom khushi pala bi government side para janai di ase. Ek mahina age te ami Aboi te bi jaise, water supply project, etu bi DoNER ministry para fund kora Aboi Longching, tate bhabna kora government para etu apna khan para manga nishina water supply etu complete kuribo parishe. Mon district karne ki kuribo lage, state government tu ekdom priority para kuri kena ahi ase, aru enaka kuri kena jabo koi kena kiman aji program te ahi kena ase, sob ke etu laga kotha janai di ase. State government tu ami khan bhabna nishina development kam bishi kuribo koi kena program te ase. ENPO area te hoile bi, nohole bi Western Nagaland phala hoile bi, Central Nagaland phala hoile bi, Southern Nagaland phala hoile bi, sob ke justice kuribo koi kena, political justice, economic justice, etu kuribo koi kena, ekdom mon te tu decision government la tu ase de. Hoile bi financial problem state government te thaka tu apni khan bi jane. Ami khan state government tu income nai. Government of India para ki dia ase, etu cholai kena government salary te hi 70% poisa tu jai ase de. Aro 30% para loi kena sob Nagaland te etu horu moru hoile bi development kuri kena ahi ase. Bhabna nishina kuribo naparile bi ami khan government tu aji Rio sahab para, Honorable Chief Minister para loi kena ami khan kiman government cholai ase, sob koshish kori ase de. Bhabna nishina ketiaba tu napunchibo, hoile bi tate mon digdar nokuribi. Ami khan etu, etia aji ki water supply project inauguration kurishe, etu state government la priority thaki kena ami khan ekdom etu ki bachi kena ase, etu sob tate lagai kena, etu Mon district tu, etu ki ki department na hoile bi, etu priority dibo lage koina ami khan etu hisab para aji second water supply project Government of India para fund kora through NLCPR DoNER ministry. Etu ek mohina adha laga majote duita water supply project ekdom dangor water supply through gravity etu kori kena etu apni khan ke dekhai dishe. Apni khan bi etu tu witness kori kena ase. Aji bi etu Mon village laga etu pani water supply dibo para tu ami khan bishi khushi paise de. Apni khan la cooperation para etu khan unity thaka para enaka department ke, government ke etu hat milai kena koribo parise. Aro future te bi Enaka kam bishi ahi thakibo. Development lage koile tu mati tu government ke dibo lage de. Nagaland te sob etia thik ase. Hoile bi ketia development anibo, ghor bana suru hobo, tare mati malik laga issue pra development hamper hoi jai, development rukha hoi jai, development delay kori de. Rasta hoile bi, nohoile bi ki ki laga project hoile bi, etia pani laga upor te bi manu khan tate bi issue ulai jai. Itu nodi to amar laga jurisdiction te ase, itu pani to ami laga ase. Ena koa manu bi bishi thake, tate pra digdar pa jaga bi bishi dikhi kena ase. To ami khan state government laga priority tu ami koa nishina, ami khan laga financial position sound nathaka karne enaka ase koine etu bi amar laga Mon district laga leaders kiman tate bohai ase, bosti khan pra kiman tate bohai ase, sob ke etu bi janai dia ase. Etia pani karne dukh thaka tu bishi deri pra etu problem thaka tu aji pra etu officially etu Mon village aru charta pasta bosti tu pani pa suru hobo. Etu la upor te Prime Minister Modi laga program Jal Jeevan Mission te jai ase. Ami khan state government te bi PHE department pra etu ami pra etu loi kena kam kuri ase. Etia bosti bosti te pipe tu ghor ghor te, nohole bi cluster program, charta pasta ghor te ekta pipe dibo, eki logote pani laga facility, pipe water supply etu dibole program kuri ase de. Etu karne aste aste apni khan tu pani karne tu problem nathaka hoi jabo. Hoile bi department tu pani tu manufacture nokore, etu pani girile hi ami khan laga water source tu ami khan laga huru etu river pani girile hi tate pra hi pani pathai. Etu karne etu khan bi ami khan public tu etu bi janibo lage. Etu apni khan ke janai di ase. Aru olop age te amar honorable advisor pra etu koi thaka nishina operation aru maintenance karne etu government pra ki banai dishe, etu apni khan bi olop tu responsibility lobo lage. Aru ami khan pani karne poisa manga nohoi, hoile bi facility, department pra facility, Government of India pra facility karne etu ki banai dishe, etu la facility karne etu fee tu lobo. Aru ghor ghor te pipe pocha time te etu fee tu lobo. Etu Watson committee nohole bi bosti te etu committee thaka khan, etu self help group hoile bi etu khan milai kena public pra olop tu poisa etu fee tu lobo lagibo. Aru etu poisa loi kena etu ki facility banai dishe bosti bosti te, tate light bill hobi, nohole bhanga bhangi pipe khan hobi, etu poisa khan pa pra etu tate aro apni khan karne etu kam kuri kena etu jabo. Etu karne etu bi mon te rakhi thakibi. Aro etu in charge department bi thakibo, hoile bi etu source te etu niyom pra mati malik khan ke tu regular kam nohile bi work charge laga ekta duita tu de. Etu ki ase etu khan pipe khan nohile bi etu khan sabo karne, etu karne etu ki koribo lagibo ami department logote aji kotha koribo. Etia phat appointment napaile bi chinta nokoribi. Aro apni khan sob jane, etia situation tu Naga manu tu ami khan sob etu solution tu mangi ase. Jodi solution ahishe koile tu election nathakibo. Aro solution aha nai koile tu election announce korile tu ami khan bi sob aro tu election tu jabo lagibo, etu tu constitutional obligation ase. Etu karne apni khan bi etu janibi. Aro alliance government ase, NDPP aro BJP. Etu duita ke apni khan mon dangor kuri kena aro elect kuribi, aro government form kuribo. Kila mane development lage koile government lage. Aro government, popular government thakibo koile tu electoral process tu jabo lage tu. Public laga mandate lage na. Etu karne etu apni khan etu jani kena kote NDPP ase, BJP bi modot kuribi, kote BJP jai ase, NDPP bi modot kuri kena, hat dhuri kena, sob jai kena Delhi te development khetabo lagibo to na. Etu karne apni khan, ami khan sob mon milai kena Naga manu development karne, Naga manu la unity karne sob ekim mon hoi kena jabo lage de. Ami khan to underground nohoi, overground ase, overground khan to sob mili kena thakibo lage. Nohole to aro Naga manu to khali Nagaland to ekta ase. Nagaland pasta cheta nai. Ami khan bhanga bhangi korle to ami khan ki bhabna kore ase, ami khan nimilile to napa bi hoi jabo. Etu karne mili kena bhal government aro ami khan loi kena jabo lage development laga karne. Apni khan etia government ke support kora nishina aro enaka support kuri kena jaile to khali etu water supply nohoi. Hoile bi ki ki department to hoile bi, medical to hoile bi, nohole bi electrical department to hoile bi, nohole bi etu human resource development, manu ke develop kora, skill development. Ajikali sob manu tu, sob manu officer hobo naparibo, sob manu dangor hobo napare, sob manu engineer koribo napare. Kunba tu business te jabo lage. Ishwar pra dia talent khan Naga manu tu bishi ase to. Etu karne etu khan sob identify koribo karne skill development department, Government of Nagaland bi etu khuli kena ase. Ki te bhal ase, apni khan bi try kuri kena bhal pra nijor ke confidence thaki kena kam kuri kena ahi kena government ke modot mangibi, tetia government bi apnar laga talent to sai kena confidence pai kena apnar ke aru support kuribo. Ena kuri kena mila mili joint venture ase etu. Etu karne Startup India, Stand Up India, Government of India pra etu khola etu karne ase to, identify kuribo karne. Aman ki rasta te bhal ase, business te hobi, ki ki te hobi, Naga manu tu Ishwar morom pra sob mati malik ase. Etu mati te ki halile bhal hobo? Organic food khan iman North East to organic capital hobo ase. Nagaland coffee sabi, Nagaland tea sabi, rubber plantation, etu khan sabi, iman future te market ase. Aman sob Ishwar morom pra Naga manu sob mati thaka manu ase, land owner ase. Ami khan la land hi ami khan la dangor capital ase de. Etu hi ami khan la startup ase. Etu karne ami khan toh ekdom lucky thaka manu. Etu mati tu bhal pra utilize kuri kena ami khan la economy tu tate pra shuru hobo lage de. Etu karne etu bi sob ke etu janai di ase aro project successful hoa nam pra sob ke etu aro blessing pabo dibo koi kena department ke bi etu executive engineer Mon District PHE department laga bi khushi etu janai di ase. Administration Debashi khan kiman ahi kena ase, sob milai kena aru Naga manu la welfare karne, Mon district la welfare karne kuri kena jabo koi kena etu kotha pra he ami la kotha tu share kuri di ase. Thank you.